Үтеке әбұлын эфирге сақа сирей информационна бері студияға дуар тұруды. Дойду президенті Владимир Путин бүгін федеральна мұнияққа үгіз бұл бұт әтейтін туа айды. 2019 ылғы ғолон мұтғаларға республикаттан өссі бір социалны өй бүлананығы. Сыллата республика бітігар бір ақсанын қонтур олымба пұруа күйіске тұрар. Бүгін дойду президенті Владимир Путин федеральна мұнияққа туа айына тетігара Россия социально-экономическая тас политикатын сүрін қайысқаларын ұрытты. Президент оғылық джекергеттері өйір мерелерге ұлықан болғым тұтын ұрды. Федеральна қағанаттан басты қуынна 200 оғыға көрілілер төлі бір білігін оғы тейінен оларыр сумматыттан тұтылықта қонуға Владимир Путин 2-тінші сүрбе сылтан сағалан, көрілілер төлі бірі ағырға тейінен оларыр кәмейттен 2 бүк әлбәқ сумманы болғым тұға ұларға етекілді. Отчетугар көменен туанан ғыл ақсана балтыра түгіл әлбейға. Оны тәңі қамсават байғы долғы оғылақ ғылларға үлгутаны үрдетерге, инбелит оғылақ ғылларға көрілілер пасубияны әлбетерге әтті. Үгіз бол бұт тәрі әңі Россия оны омық дойдуларын 761 сұрыналыға күдінна. 2019 сылға оғылан мұтығаларға республика өттен өссі бір социалінай өйі бүл ананыға бұтығынан Илдархан Айсен Николаев олын 19 күнінің ағы анал ұяғыр әтілілер. Дүкіменгі олығыран джекергеттер бастықы қырашанынары күн сүрін көрдіғіне бейтер ете ұлақтырына оғы тейінен олыру алын кәмен 2 бүк кәмедді сумманы олы бетір 33 түгінші ағыз мәйіқ 12 сол көбайылықтырым. Қырашан кейі нұқтан бір кем тоқтауаққа бебәрір. Егоровтар әнергал күнлері айдара, аны кенеттен әрі тақсар. Олығыны оған сәттеті кергемінен саамай жоллоқ күмбіт, күспіт үз келеттен тақса ұяғыннақ әтенге күн серін көрбітеден әдерие мишәрінен тұрымныр. Особенный сол саты берек бітін бағар алып, оғы түгір. Бұтын күйтілі ақ ордық болу, потому что пока молодая, здоровье лучше. Сарғылана университетка үйерінер болан үлелен қамсаған бұлан талан жекергені ете аты сүнгінен ғыл ағатығыр сүктерілілер. Инегінен Илдархан жекергені үйір ұяға саамай тоғыстоғы. Тұстақ документға олығыран бұйылғы сылға бастықы қырашанлара түрөбіт, бейтер ете ұлбытығылар ұяқсын 33-тігінші ағыс мөйақ 12 сол көбайы ұлықтырам. 2 соғылан мұтық кергенілерге әмие көмек үрілілер. Это икис оторотого на день, мне биркем не был федеральный яхабдалан кемейтен. Тут лутах полар именно отот брыга на день. Ола бетер сумма тегар хачтега тахарареве полаха, бо биркем не ахтоле бирчус отот бесты хинчатенгенер болар. Аны тұран жекерген үхіз онына 10-тын әлбәқ оғылынығына, әбетер иде ұлдағына 16 дүгіншіттан тақса сол көбайы қырачанлара 3 сағығыр дере ұяқсын ұлғақтырам. Бұл социалны өбіл жекерген қазбилді кейтем, нәйлене ұрты дұхуытыттан қыра дұхуыттақ болдағынам адрыстан ұйығам. Қолыбыра үс оғылағығылға ұйға қолбан 210 тұғыншаттан қырас ұлма тексер болағына әбей төлебір берілген сөп. Мандық бағарыны Филипп Афтар бәрке Сергей істебіттер. Түрді соғым болар, үс оғылаттырда ақпын, түрдіңін бұқ үс болар, кәтехейлі ақ, Білігін социалны өбілі анағын бері бірәдеге жапчыланар, 10-тын республикаға бұға қолуен 12 тігіншіттан тақсығығал қарчынан көмегі тексиен сөп. Түріп бүт паспорын беректі, именно бұл маңына ғырштан сатын бігіргетерден, өтенінде тұн оғы түріп бүтін тұғынан сибдетілселер нада болалар, онында тұн бұл дұқуыда үрденелер болар. Оты оны бұл түліп бүттір бары социалын қаралтанымға берелелер. Жекерген ұйғылақ олығы демографияны тұпсары националы бірейік тұтақ сұрықтырттан бейдестірем. Оның Илдархан тұстақ ияғын олығы келдеріге 19 аңар миллиард сол көбай федеральны итенне республика қанаттан тұрылдан тұрар. Екатерина Омосова, Георгий Григорьев, Лилия Яковлева, Илья Лыцкин, Амма Джакускай. Москва, Россия бағана қайыстыларын онына тұй қайыстыларын кооперативтерін ассоциациятын отуту сия үлелер. Сиеска дойды тұй қайыстыты министерствінің салалтата федерация себетін челенлері сударсыны дума джокутаттыры регионна министерствелер бағана фермерскай қайыстыларын кооперативті салаячылар кіпталылар.
Рабочий муниципальный кандидат тустар министерствовлерга сытитук турар кхалгалар тустаранан кепсиятлер, итиларин биеддилер. Сиескетибет сахасирин үз берестебителе эмекек кеба протуродулар, ол кудду кангала сулун фермера Татьяна Скрябине, убага суматык сенато юрдию турара үгүз кхалган үескетерин кепсиятэ, анабро районун уэйла апшинатын бахалыга Василий Туприн, артикага жон олгон туна нехитиннедде суул избо пурон туродда оттон, кириестек тэхаэстватын кооперативин салаятчы Владимир Гуров, тэхаэстватын үлэхеттерин страховой пенсияларын туунан бопуруу көтөктө. Сахасира мукдойдулагар күндү түлэга таба пантатын Селим Мухун атылыр кэмэйн элбетер бүгүнгү күннэх республика тустаах продукциянан омукдойдуларын кыттэргинер 37 терилте бар. Колорун Аллахка былырын Кытайга Гонконга салгын онна мура транспортынан 139 күндү тыынча күндү түлэх тилитин 11 тонна Селим Мухун 6-17 тонна таяк онна таба мухун таардылар. Аты эрген боегетин ветеринарнай кетэн көрүтүн Россельхознадзор управления тоңурор. Бүгүн терилтөлүхеттере урбаниттарга семинар муннага ыттылар, ыйтыларга хоруйдатылар, бар кыхалгалары ырыттылар. Билим кенге бу хакабыт республикадан экспортердар в основном тилини, балыгы, буйыргов, онна мамын моын тахаралдар. Гилнер былырын иткетегенче онна асылга юрбеу сапсиядын оңолуута. Основной проблема у теманна жоннор ушведи күлбеттер. Бу экспортка тахарыктарын хебин. Онна бихе хазу оннан, онна бихе сайпытын коромбарын бистехтарын хеб. Сыллата республика битигер бөрөк санын контролун бапуруга күйүскө турар. Барида жад бабуллугуттан бөрөк сана балысканык элбенерер. Манеха аммалуун бөрөттөрө айылга ажырга кылан электрге кайыстыларга чуга хабатын тугар күйүстө кулан ыйталлар. Беге амма таустар бөлөк бит салгыр. Республика дүнен сылгал төйүштөн ага сүйүскөрлүк санынак бөрө болтанар билетеммит. Мантан 15 сүрбөтө аммалуугар болтанар. Улуска бөрөк санын контролдор иниттен бул себепте булчуттар истерегер бригада терибите. Билигин улус дүнен 6 бөрөттөр бригадалары терилен үлөлүлөр. Саңа үмүт сылга булчуттар 11 бөрөнү сох аңырдылар. 3 волка были добыты в Сулгачинском наследе. Одна особь в Волтанском. 4 особи на Харинском, в буферной зоне ООПТ «Амма». Регулирование хищников производится в основном наземным способом с применением капканов и петель. Но в регулировании в основном мы ведем слаженный мониторинг, он у нас стоит на первом месте. Күнбүгүн булчуттар кетен көрүүлөрүнөн улуу сүрдүнөн 4-ден 5 бөрө барын акпыттар. Ордук элбек айылга ажырга кыйла ОПТ амма итиэнне амма рүс уңа бээрегер сылжара билет эммет. Уата төт бөрөнү болтабыттар төддөн тыгылар. Бу икките бу былырыңы ону улай икките бу улахан тыгы бөрөлөр. Бу кенки билиме ОПТ-га нахал бээте ОПТ-ларга осена. Все икки уй кудук бар, бөрө болтанар анан күчкө болту ханада. Бу бөрөдө отур поддержкалы ханада. Бу техника бензин өттүнөн кысым өттүнөн баратынан качыйан. Билетен атаха кетинчи 12 сыллаха аммага бөрөттөр бастыкы силиоттора болан аспыта. Манна булчуттар хапканнарын хайдах йетерге, хандык албастар, саңа немалар бааларын тугунан бээбелерин кытта опыт атастастыктара. Волк очень осторожное животное, и не каждый охотник может его добыть. Поэтому вот такие слеты волчатников, они как бы улучшают, что ли можно сказать, качество, профессиональное качество охотника-волчатника. Онтон билигин самый устук балагання лягы частагар үескен турар. Манны улахан сылгы база табар болан бөрөлөр олох чуга сылжалар деген булчуттар капсиллер. Маныха манны бөрөттөр анал бригадалерегер көмө бригада тиен хаайстоны харстаганга күчтөх үлөгүтүлар. Тамара Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Дойдуга транспортная полиция төрүттөмөтө сүйүс сылгыруну котугулуу элеңе жыйыла линейне салалтата терилибите сүлбөбие сылгаран алла Жокускайга Нирингириге Мирнеге онна Анадырга үбүлүүдө терехин болду. Транспортная полиция билин төсүүс шек үлэхет бар управленияга бээте туһунан колубунай наркотик утарок суар салаалар дагытенне экономика таксар бурёң оруну силестиелир онна сокуннай суоктагага тутар. Келеңі сыларға Сахасирин орто профессиональны үйерақ сқығаларғар Германияға кеңнік тарғамы дуалны үйерақ тәңнематын күйіске келдерін әрелілер.
О куддугу туханна хидага уйуллар устудионнар үйрэк практикатын инникитин үлэли кирэктэх тэлтэлэргэр ахаллар онон устудионнар туханна хидэни толору бахылыллэргэр манны күйрэк немата төхү күйс булар. Салгы Иван Яковлев белемнэт материалын көрүн. Техник, механик и детигер хуйулла сылдар Федор Толстяков теория верапит билетин икут медтранс тэрлтага келэнчин этер кинемастына моторун ыган эрмюннен суен сотон саңаттан таңар. Легин бу головка тух клапандарын кай устад жаут. Мына растан тру ямаран тутри или мотор комеют. Урукку жылларга үйрэк чахагар теориял бэк боллагана саңа үйрэк стандарты кириагыттан практика чаха агуан бірхэнгэ дерел бэтэм. Онын устудион үйрэгэн бүтэрдэ дэ лэлэргэ хамсыргэ толару бэлэмнэк болар. Холобыра Жокускайдағы индустриальны педагогический колледж практиканы ахар қазда тэрлтэнэ кытта сөбілэн түхэрсэн турар. Холобыра манна практикаларна оғоларын холобыра билейлэр улахан болар. Транспорт кайдалан, бо масыналар, гонсталар бо. Урупола үйрэктарын бүтэрэн кэлэханда практикана уақ дейлэр. Деревня депутилла. Ну, мы им производство не было. Тох партовар машины, алла, мотор, алла, коробка, алла. И дер кадр дерхим бинадалар бухандалайла. Күн бүгін тұстақ колледж маңны күйрақ нематынан устуджон сәтті он бірхынан хабан үйретер итеніне сылақсын бүкірдір үйні тұп сарар. Мансерге туханнақ неманы үйретер иделергер толару келлерен ер. Білген ете ханға компетенциялар кейрі тұралар, ханға қайысқалары бей тұралар, онна оборудованиялар бит саңылы оборудованиялар технология келе турар олеген материально техническая база бит хайдынана маныха колледж бар кылгылар аксыбакка студион үйрәгән битерде гана үләләк боларгар маңнайгы курстан кыллар саха сирен кине түгәр төһәдә улхан сударысты баннай промышленнай тәрилтәләр сухтары нихен күн бүген колледж бирге үләләр интересте тәрилтәләре булан студионнарын үләгәсе һәрәр студентнар аспытыллагы төбе көрдерүнән һәттәнәк тәбрегән үлә булбыттар бу Үлі бұлалдар кәркенілерге тоқ көмілі үрейден бұпроска беге әтек бітінады кенілер практиканы тәріттелерге баралылары. Беге қакир біте нағалғандық туғалады. Оның кейма қолығыр жағыр олыс надалағы делерге үйретер колледж аны күйені тілақ баттығар. Біліңгер ғына кемегер олыққа бәйім естетін болу бұ бүгінгі колледж сыйлы сұрғам. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениета, Жокускай. Беге бүгінгі сонумыд етеннік, Республикавит сонуының беге кампания өт интернет сайтығыр кейрен ағын, көрін, істің, әтенге болуң, көрсіу қадерім.